Nîyadoxê ma delalî, ma ve xêr vajîne sifte sima rê, sima nika vanê ke Çiğdem Soner ra na dem de nafa şîye kotî. Ma na dem de ameyme suka Îstanbul derîme, Cemevîyê Alî Beyköy derîme, Cemevîyê Alî Beyköy rê meymanîme, dedê ma leyê ma der o, badena ey kî nas keme, seba çina îta rîme, sima rê ey vajîme, ma seba Destî Îmamû îta rîme, seba Kerbela îta rîme, seba Alevîtîye ser îta rîme, îman îtîqatê xo ser îta rîme, ewro roze ser qesey keme, Destî Îmamû ser qesey keme, sima kî nîyaderê. Nîyadoxê ma yê delal, ma bi xêr, roja şima newênê xêrên bo. Ma zê Çiğdem Xanime ay kî va, ma roja şima newênê suka Îstanbul ra, Alî Beyköy ra, Cemevî ra keme ra, îta cawo mubarek o, ma vajîme mubarek o. Seba 12 îmama ra, seba rojê ra ma ameyme îtîya de. Ewro kî bernameyê xo ma vajîme, programê xo îta derbaz keme. Ya, eyvallah. Selamê xo dedê xo dime, ma ve xêr dedem. Sima me xêr bi selamet, xêr bi selamet. Heqa xo ma ra helal kerê, Heq rajî bo. Eyvallah. Qewul bo. Eyvallah. Şima pêro xêr amê, şima ser amê. 12 rojê îmamî de yas û matemî, nîya önemli roje de şima amê. Heq yardımcıyê şima bo. Xizir ra şima açık bikero. Düzgün Baba yandaşê şima bo. Ehlî Beyt taraftarî kamî kî 12 rojî na ewk de roje guret û roje dîna dergahê îzzetê xo de qebul bikero. Yas û matemê dîna qebul bikero. Ra ma açık bikero. Zalimî, zulümkarî, uğursuza ra ma de meveco. Birlik beraberliği ma daimi ve kadimi bo. Ra ma açık ebo vana. Şima oncê xêr amê, şima ser amê. Pêro hevalê kî şima ser amê. Heq xizmeta şima kî dergahê îzzetê xo de qebul bikero. Hala, hala. Namê xo ma rê nêva, kerem ke namê xo kî vaze. Ya, Hüseyin Güzelgül. Ser û çimî ser. Ya, ser çimê to weş bê. Xizir yardımcıyê to bo. Şima pêrîne bo. Nika ez wazen çî raşt kerîme ma. Nika dedetenî ebe tirkî de ena vatenî dedetenî. Zonê ma de pîrtenî. Pîrtenî, yanî ya. Ma vajîme pîrê ma, hînî yo? Pîrê ma, hînî yo? Pîrtenî. Nika pîro, ez wazen dereqê rojê 12 îmama de to ra pers bikerî. Rojê 12 îmama çik o, manayê xo çik o, şima qey nê rojê cênê? Ma ra aye qesî bike. Ehlî Beyt taraftarı Alevi kesimi 12 îmama diye roje cêno. Fakat tabî verê de Muharrem ayı orucu esto, roje de esto. O roje Adem pêxamberî de başlemiş keno. Adem pêxamber tewbe de qebul bî, roje guret. Nuh pêxamber gemîya de qurtulmuş bîye, qurtuluşê bütün pêxamberan o. Ê roje guret. Yunus pêxamber qurtuluşê de bî. Eyûb pêxamber derdê de rê çare ame dîyane, roje guret. Yanî werhasil bütün pêxambera o rojê Muharrem ayı gureto. Gureto ve Qurane de kî mevcut o. Fakat ma sebetanê Hazretî Huseyînî deştî Kerbela de 72 mordemê xo şehîd kewtî, ma sebetanê dîna ra cême. 12 roca cême, asil 10 roj o. 10 roca desîne de Hazretî Huseyîn Kerbela de şehîd kewt, di rojî kî cenazê dîna hard de mend. Keno 12 rojî. Hetê de ma sebetanê ê 12 roca cême, hetê de kî bütün 12 îmamî estê, 12 îmamî pêro zehirlenerek şehîd kewtî. Zulüm dî, zalimane ci şehîd kewtî, sebetanê dîna ra ma cême. Heya. Peki Hazretî Huseyîn çi waxt ame kiştene? Tarîxê de zana? Heya, 10 Ekim 680 de. Yanî 680 de. 680 de Kerbela de şehîd kewt. 72 heb taraftarê xo, yanî tarafê Ehlî Beytî, aîle ferdê de. Fakat uca de tabî o şehîd kerdene farklîye bîye. Firat nehirî uca ra derbaz beno. O Firat nehirî bütün çiqa canlî estê, her kesî rê serbest bîye. Fakat Hazretî Huseyîn û ve ê taraftarê dê ra verê dê set ont Yezîd askerî, Zîyadoğlu henî emir kerdbî. A raye da terefê Hacacî de 700 asker da binê emrê de, va Firatî hetê de bidê birnayene, axwe medê Hezretî Huseyînî ve taraftarê dî ra. Zaf acî çekmiş kerd. O Kerbela de o zulüm, o acî, o gonîye yaşanmış bîya, vahşete yaşanmış bîya. Yanî Ehlî Beyt taraftarî katliamê henên dî kî zulmê de arş û arşa yükselmiş bî. Yanî her taraf inlemiş bî. Ma sebetanê dîna ra a roce sadece fekê xo ma nêdame girêdane. Ma wexta ke roce guret, ma bi çimanê xo roce cême, ma bi pirnika xo roce cême, ma bi fekê xo roce cême, ma bi goşê xo roce cême, ma bi destê xo roce cême, ma bi piştîya xo roce cême, ma heya bütün yanî çiqa azayê ma estê, ma bi dîna roce cême. Roce zaten o, yanî sadece kanê ma vame ya, elin, bi destê xo, piştîya xo, zonê xo sahîb vecîme, kanê wayîr vecîme. Îşte nawa, ma bi çimanê xo çîyê ke nêdîyo, nêvacême. Ma bi pirnika, vatena Hazretê Pîr ya, hînî? Ra ma erkanê ma zaten pîrê pîra Hazretê Huseyîn o. Hazretê Huseyînî nîya ma rê mîras virdo. Ve amo resto Hacı Bektaşî Velî, Hacı Bektaşî Velî de kî naye vato. Yanî na vatene ke nêbî, no uygulama ke nêbî, alevîtênî nêbena. Yanî şertê en pîl no, gereke nêbîyarê ca, cayê bîyarîme. Ma rocê xo kî henî cême. Mesela bi pirnika xo pîs ewka kokî gereke ma nêcîme. Ondan sonra eğer goşê xo kî ma nêheşno a vatene nêvacîme. Ondan sonra bi piştîya xo kötülüğe nêkerîme. Bi destê xo çîyê ke ma nêno ro, aye mecêrîme. Bi ninganê xo nêşîme cayê kötü, cayê pîsî, cayê tirtene, cayê ewkî. Îşte ma yanî bütün hem kalben, hem beynen, hem fikren oruç olmak. Roce gerek ma bijêrîme. Ma vajîme ebe zonê ma, gerek ma no roce de her hetê ma zerro pak bo yanî. Zerrê pak bo, bi aye oruç, o tax, o orucê to terefê Heqî de, terefê Peyxamberî de, terefê Hazretê Alî de qebul beno, 12 îmame de qebul beno. Wekî bîn anlamê ê orucî çin o. Wextê ke ma oruc kî guret, kanê nefsê xo ma hakîm bibîme gerekî. Leyê ma de roc ew ke çay bişimê, non bişimê, qe ferq nêkena. Yanî o daha önemli yo. Ma zê ê bîna mesela wextê ke roce guret leyê ma de kes non nêwero, efendim çay nêşimo, ondan sonra çî nêkero. Ma felsefê ma de, raa ma de, erkanê ma de çî henên çin o. Leyê ma de çiqa ke burê ew bikerê ma henî daha fazla kanê qebul beno rocê ma. Çunkî nefsê xo ma hakîm beme. Na zaf önemli ya. 12 roca de ke, Ha, to ra heya, şima vajê, ma cewab bidîme ya. Nika, heya, ma persînê xo, persînê kerdê Heq rajî bo. Ti ma rê qesey kena, mi pêdî pêdî ma qesey kena. Heya. Heq rajî bo. Nika siro ke rozê cêrî ya. A rozê sima fitara xo kenê ra. Heya. Çutir minete kenê? Ya kî rozê çutir cêrîno? Nika ma nîya, rocê ma de zaman û sahat çin o. Şekilciliğe çin a. Yanî ma bi bütün azayê xo ma va ya, bi dayê ma wextê ke roce guret kî şodir şevak eşt, roce başlemiş beno. Hetanê gün batımı. Gün batımıye de ma roce, tîjî şîye, tîjî şîye, henî ma roce ya keme. Yanî îlla na saate, yanî qatî quralê çin ê Alevî felsefesîye de, raye de, erkanê de henî şekilciliğe çin a. Ma kî cême ame mesela 2 deqî, 3 deqî, hona ezane nîyama wendene, ma henî saatî belirlemiş kerdî, bütün miletê xo rê kî, anî na ma basmış kerdo, 1000 hebe pêro dağıtmış kerdo. A saate de ma pêro kanê îta keme ya dua dame. Verindîye dede tabî duayê pîr, duayê dano. Ondan sonra herkes ma îta 400, 500 hebe re her şewe, her şewe rocê xo keme ya. Non heya açmış keme, fitare ma de çin a. Rocê xo keme ya, fitare sunî îctîhatî de esto. Her roj canê ma, yanî îta pêro ke kunê sire, ê vanê ma non bidîme, ê vanê ma non bidîme, xêra de zaf zaf a. Ju roje, roje guretene 72 rojî, bedelî 72 rojî rojê bînî yo. Yanî rojê bînî yo. Yanî nîna vanê belkî Qurane de çin o, esto. Fecr suresi birinci ayete de esto. Ondan sonra Bakara suresi 183. ayet de esto. Ve o tax ci ra vato ke, pêxamberî ra vato. Vato verîya to çiqa pêxamberî amê şî, se dîna ra ke farz bîyo, to rê kî henî farz bîyo. Pekî waxtê pêxamberî de roje, kamcî roje ame guretene? Rojê Muharrem ayî amo guretene. Fakat Hazretî Hüseyin waxte ki şehîd beno, vatena de Cebraîlê Emîn êno Hazretî Pêxamberî ra vato, na tarîye de, Kerbela de, yanî Nînûvan deştî de, Hazretî Hüseyin şehîd kuno, na şekilde şehîd kuno. O tax ana Fatma Zöhre ra, Hazretî Alî ra şono vano, nîya olay yaşanmış beno. Vano ma se bikeme, 10 rojî roje cênê. 10 rojî ki roje cênê, tabî, rojê xo ki kenê ya, Hazretî Ana Fatîma ci ra vano, ya roştîya çimê min vano. Pekî ma gureto, ma ra dima se beno? Kam yasê dîna onceno, rojê dîna cêno? O kî vano, dinya hetanê ke var bo, na dewam keno. Hawo 1434 serrî yo ke nîya dewam kerdo, hetan ewro amo. Dinya hetanê bibo dewam keno. Yanî evrenselleşmiş bîyo. Ya, o waxt ra na waxt roze cêrîno. Roje gurete, 10 roj qedîyê, germa îmamû pozenê. Germa îmamû ser qesey bikerîme. Germa îmamû kot ra vejîyo, çitur vejîyo, çi waxt vejîyo? Nika waxtê ke Muharrem ayîye de, tabî bütün pêxamberî qurtuluşê dîna dîyê, gemîya Nuh de, xelesîya ke ra qayt keno çiqa tamî estê, çi mendo, îna pêro cênê anê 12 tama. Tamam kerê, ondan sonra gira ra ewk pojenê, miletî dağıtmış kenê. O sebetanê dîna ro. Fakat ê ke ma 12 rojî roje cême, ê ma, ma sebetanê 12 îmama ra cême. Farklı ya. Yanî ma sebetanê dîna ra hem roje cême, hem kî Îmamê Zeynelê Abidîn nesla dê rê dinya de maneno. Nesla pêxamberî bi Îmamê Zeynelê Abidîn de dewam kerdo dîye, ma hem qurbana sare birneme, hem kî aşure virazeme, ondan sonra dağıtmış keme. Ma sebetanê dîne ra. Ê Alevi kesimî, Ehlî Beyt taraftarî pêro na şekilde roje cêno, na şekilde de aşure keno. Ze ê bîna nîyo yanî. O farklı yo. Rojê ma kî, rojê ma ê 12 îmaman o, ê Muharrem ayî nîyo, yanî qurtuluşê pêxambere nîyo. Tamam mı? Ê ma, yas matem. Evet, yas matem. Alevîlik kot ra vejîyo? Yanî miletê ma yê ke nêzonenê, yê bizonê. Alevîlik aslında kanê nê yazar mazarî ma gure cênê anê, kanê danê na het, danê o het, her jû beno keno çîyê, fakat henî nîyo. Alevîlik qadîmî yo. Ta verê Îslamîyetî bîyo. Îslamîyet peyco bîyo. Ê ma, zonê mi zêde ew ke, Gurufê Nacî tayfasî me ma. Tamam, waxtê Nacîye û çît de ma ameyme dinya. Dinya hona çinê bî no felsefe, no yol, no erkan bîyo. Tamam, Alevîlik kî uca de mendo, waxtê qaytê incelemiş bikerê bêrê, waxtê Etîlerê, waxtê Asurlarê, Sumerlerê, wa tabletê dîna de ki şima qayt kerd, uca de hem pîr esto, ondan sonra sema ekibi esto, orada zakir esto. Tamam mı? Nê demek ki daha rew bîyê. Sema ekibi zaten a dönem de bîyo diye bütün dünyaca tescil edê. Ma na qesa nîya vajîme, ma na qesa nîya vajîme, miletê ma, şarê ma, kulturê xo, tarîxê xo, civayîşê xo kemera ser, hînî yo? Kemera ser nivisno ke wa vînd mebo, ti ay vana ez vajî. Tabî, ay ra daha ravêr ma bîme, yanî hona ke dinya çinê bîya, dinya bare bîya, Alevî felsefesî bîya. Ma Gurufê Nacî tayfesî me, çiqa pêxamberî, çiqa velî, çiqa nebî amê, a tayfa ra amê. Ma Lat qewmî nîme, ma Lut qewmî nîme. Tamam mı? Ma Adem pêxamber ra nîyamême. Tamam mı? Ê nefsê xo hakîm nêbîyo. Ma Gurufê Nacî ki waxtê ki vat, yanî her çî ra arınmış bîyo. Henî toplum o. Yanî kurtulmuş toplum, her şeyden arınmış toplum anlamına geliyor ki ma îna ra ameyme. Ma rew de estîme. Ta Hazretê Peyxamber ki o tax nurê dîna bî. Çünkü felsefê ma ju zahirî esto, ju batinî esto. Ma batinî felsefe me. Batinî olarak o Hezretê Alî ki bütün peyxambere ra serren amo şu, fakat Hazretê Peyxamber de aşikar bîyo, nur de amo. Hazretê Muhammed ki nur de amo. O peyxamberê ke şîyo mesela qiliç çalmiş kerdo Hazretê Alî, miletî qir kerdo, henî Hazretê Alî ê ma nîyo. Hazretê Alî bi soza xo, bi vatena xo, bi zonê xo qiliç çalmiş kerdo ve bi ê îslah kerdo. Tamam mı? Ma ra ma henî ra. Ma a raye ser, qadimî raya, ra ma qadimî ya. Zonê mi tayê nêcêreno, qusur de qayt nêkerê heya. Ha. Heya. Yanî qedimî yo. Waxtê ke dinya çinê bîyo, Alevîtînî bîya. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen Ali'yi değme yareme. Ali'nin yoluna serin veririm. Seversen Ali'yi değme yareme. Ali'nin yoluna serin veririm. Seversen Ali'yi değme yareme. Bu yurt senin değil, konar göçersin. Körpe kuzulardan nasıl geçersin? Ali'nin dolusun, bir gün içersin. Seversen Ali, değme yareme. Ali'nin dolusun, bir gün içersin. Seversen Ali, değme yareme. Ilgıt ılgıt oldu, akıyor kanım. Pir yoluna kurban verilir serim. Benim derdim bana yeter efendim. Seversen Ali, değme yareme. Benim derdim bana yeter efendim. Seversen Ali, değme yareme. Abdal Pir Sultanım ya dost deftere yazar. Hillebaz yar ile olur mu pazar? Bir melhem çalmasa yaralar azar. Seversen Ali, değme yareme. Bir melhem çalmasa yaralar azar. Seversen Ali, değme yareme. Nîyadoxê ma yê delal, bernameyê ma oncîya berdewam keno suka Îstanbul de, Alibeyköy de, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği de, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği hemî kî cemevî de berdewam keno. Nika na dem de oncîya lê ma de pîrê ma esto, ma wazeme ey de qesî bikerîme. Pîro, xêr ama. Eyvallah, teşekkür ken, şima kî xêr amey. Xêr mîyan de me, wertê xêr de be. Senîn a, rind a? Teşekkür ken. Sen a, rind a? Weşîya to, Heq razî bo. Nika ma demê 12 îmama derîme, rocê îmama derîme. Eyvallah. Ma vajîme rocê şima qebul bo, Heq qebul kero. Allah Allah. Şima kî qebul kerdin, hizmeta şima kî qebul kero. Heq razî bo. Nika ma wazeme dereqê rocê îmama de qesî bikerîme. Ma rê tay o dereq de qesî bike. Çira şima rocê îmama cenê, rocê îmama çik o, çi waxt ra tepîya cenê, çi waxt xelesîno, ma rê tay qesî bike. Eyvallah, teşekkür kenane. Verî naye vajî. Kanalê şeşîne ve hizmetê ki tede kerê arkadaşa kulî pîya xêr amê. Weş û war be. Çimanê ma ser amê. Aşq û nîyazê mi kulîne rê esto. Sar çimê to weş bê. Ma roja şeptanê xatirê Ehlî Beytî rê 12 îmamî ra, 12 îmamî ra cênîme. Çinay ra cênîme? Hazretî Hüseyin Yezîde vilê xo nêna ro. Zulmê dê, qarşî zulmê dê vecîya. Verê zulmê dê de bindestî. Verê zulmê dê de xo septanê o Heqî ra însan na feda kerd. Ve eğer ki Îmam Hüseyin nêbîyêne se ma kî nêbîyêne. Ama ma rê yalnız nîyo. Bütün dünyada bîyo mal. Hem o alem rê, hem o dünya rê ma. Bütün dünya, insanlık, kulî insanlığa bîyo mal. O insanlığa bîyo mal, çira bîyo mal, zalimî ne vilê xo nêno ro. Lewê mazluma da cayê xo gureto. Lewê mazluma da cayê xo gureto. Eğer jû dolime zalime boynê xo, vilê xo rono, hezar dolime mazluma rê haqsizênî keno. O ilke hene qurmiş kerdo. 12 îmama, îmam, roje, 12 roja cênîme. Awa nêkenîme xo ra. Kincanê xo nêşunîme. Qaytê ayna nêbenîme. İstediği gibi yemek nêwenîme. Hatan ve hatan neslê ma ra raver, maê ma, kalikê ma asirî ser o kotê ra. Mîyanê xo nêkerdo ya. Cila ser. Ha, işte. Cila ser o, asirî ser o koto ra. Cila ser o koto ra. O zaman nono cew werdo. Nono cew werdo. Amnan bo, çi waxt beno nono cew werdo. Awa nêwerda. Sulî yemek nêwerdo. Îstegê xo nêşîyo. Şima kî hona no devam kenê. O îklim a roce den ê velîyanê ma rê, ewlîyanê ma rê, ma rê mêras mendo, hetanî roja ewro ma dewam kenîme. Dewam kenîme, naye vanîme. Her çîyo ke xismetê te ra keno, Heq ci ra razî bo. Heq xismeta dine qebul kero. Heq ma a raye ra kî sonsuza kadar marum nêkero vanîme. Peki ez wazen çîyo bîn pers kerî. Vanê ke eke mordem ke 12 ser peyser rocê guret, gereke sera 13yîne de qurbana xo sare bibirno. E ya. Raşt a? Esta. Esta. 12 serrî hatan tayê xo 6 serrî temam kenê qurbana xo vanenê. Ê bîn ke 12 serrî ke temam kerd, qazanê xo girênenê. Ebe senî qeyde mesela qurbanî sare birnenê? Ha, qurban kî çina ra sare birnenê? Qurbanê annamî. Hazretî Îmam Zeynel qurtulmîş bîyo o zaman, xelesîyo. Roca Kerbelaya de. Ma septanê Îmam Zeynelî Abidîn de roca cênîme, Heq ro şukur kenîme ke neslî îmama kesilmiş nêbîyo. Mebirîyo. Nêbirîyo. Nêbirîyo. Aye ra dime qurbana ke kenîme kî, onca a qurbana kî septanê de ra kenîme. Qurbana septanê de ra kenîme ke Heqo to rê şikir ke neslê îmama nêbirîyo, Îmam Zeynel weş o. Eğer Îmam Zeynel nêbîyêne se ma kî nêbîyêne. Ma kî nêbîyêne. Ha, no roca septanê de ra yeno guretene ama yasê matemê de rocê xo, waxtê xo çin o. Çiro çin o? Waxto ke Heqî, Cenab-ı Allahu Teala Heqî qurban o rê îcad kerdo, hetanî ke dinya bibo, nameyê Husênî dinya de mevcut o. Hetan ke dinya bibo, nameyê Husênî dinya de mevcut o. Peki şima 12 îmam, rocê 12 îmamî rê tepîya cem girêdanê? Eya. Nîyo. Cem senî bi qeyde yeno girêdayene? Cem kî, o cem kî oncî bi ekanê de yeno girêdayene. Mesela çito şîyo Kerbela, çito şehîd bîyo ve Îmam Zeynel êsîrî çito şîyê, çito şîyo lewê Ubeydin, şîyo mekanê Ubeydî. Bu işkence, nê işkence kulî geçmiş yerî, nê işkence kulî sirayne tarîf kenîme zaten cemê xo de. Cem de, Tabi, aynen, aynen devam kenîme. O dewamê de de zaten nika kî her ro saatene, saat 2 û nêmî de îta başlamış keno. Başlamış. Kulî o mekam de eser o devam kenîme. Çünkü işiqê ma o. Yolê ma o, erkenê ma o. Tîja ma wa, roja ma wa, ma vajî. Roja ma wa. Ha, na yalnız ma rê kî nîya. Na ma rê kî nîya. Na dinya rê bîya, dinya rê. Pêro dinya rê ma. Bütün dinya rê bîya. Çinay ra dinya rê bîya? Çünkü zalime boynê xo, vilê xo nêno ro. Lewê mazluma de ca gureto. Eğer ki lewê mazluma de can gureto, Heqî vato ki hata ke dinya bibo, Husên var esto. Pîro, ma rê gulbanga xo dana, ma îndî şorîme. Ma rê gulbange bide, ma îndî xatirê xo biwazîme. Peki, teşekkür kena, Heq razî bo. Heq to ra kî razî. Bismîşa ya Heq, ya Muhammed, ya Alî. Îlahî ya Rebî, rojê ma, hîzmetê ma, dîlegê ma dergahê Heqî de qebul bike. Allah Allah. Ma bi xatirê 12 îmamê deştê Kerbelayê şane. Allah Allah. Heq hizmetê şima qebul bikero, Heq şima ra razî bo, Heq şima ma nêkerdime xo vîra ameyî ta, şima rê saygê mi, sevgê mi sonsuz o. Heq to ra kî razî bo, Heq rojê şima, duayê şima, xizmeta şima kî qebul bikero. Var ona qusurê mi kî qusur qayt mebe. Heq qusur medero. Şima kunler özür dilemişken sevgi, saygı mi de başarılamış dilemişim. Hak için kendini kurban eyleyen Şah-ı Merdan oğlu İmam Hüseyin, cümle erenlere ferman eyleyen erenler serveri İmam Hüseyin. Muhammed Ali'nin çeşmi çerağı, erenler bağının bir gülü bağı. Ciğerler paresi, gönül durağı, gözlerimin nuru İmam Hüseyin. Batının sultanı, müminler şahı, gayb aleminin şemile mahı. Şah Hüseyin deyu ederler ahı, matem ile zari İmam Hüseyin. Pir Sultan Abdal tu demanın anın, düşmanına düşman ol hanedanın. Dü çeşmesi degilmiş Şah-ı Merdan'ın, erenler hünkârı İmam Hüseyin. Dü çeşmesi degilmiş Şah-ı Merdan'ın, erenler hünkârı İmam Hüseyin. Nêdoxê ma delalî, ma sata virêne ke bername xo kerde ya sima rê seva, ma vake ke ameyme suka Îstanbul, Cemevîyê Alî Beyköy derîme, seba çina îta rîme, ma seba 12 Îmamû Kerbela îta derîme. Dedîno ho de qesey keme, mileto de qesey keme, nafa dedewo bîn lewê ma der o, sifte ey nas bikerîme, ala ey ra çi pers keme, ma rê çi qesey keno. Ma ve xêr dî. Xêr, xêr be selamet. Mesela se kena dede? Hamdolsun, sağ ol. Ti razî, Heq to ra razî bo. Ti se ra, çiton a? Heq razî bo, pîrê mi, ez kî rindine. Sifte xo nas kerdene de, to nas bikerîme. Namê mi Bayî yo, soyadê mi Çeven o. Erzurum, Xinis. Başkuere vane. Baba Mahsur cane. Baba Mansur. Eya. Sare û çimunê mi ser. Sar çimê to weş be, Heq razî bo. Sima ra kî. Sima uza ra amey îta, Alî Beyköy Cemevî de xizmete kena. Eya. Ma Xizmeta xo ser o qesey bike ma rê. Xizmeta ma, ma îşte her perşembe cem kenîme. Efendime xo rê va îşte nîya rocê îmaman de her 12 roc ma miletî aydınlatmış kenîme. 12 îmaman de mesela, 12 îmaman her roc jû îmam miletî rê qesey kenîme. De, masumanê paka rê qesey kenîme. Kemerbesta rê ci rê qesey kenîme. Ya. Îşte yol tarîx ra çi ki bo, ma ci rê na aşme hem cem hem na aşme ci rê qesey kenîme. Nika milet ke tever ra ame ya ki yê ke wazenê, na roze 12 îmamu de îta de îşte loqmunê xo vila kerê, se bikerê, çitur kenê? Tabî, ênê îta muracat kenê, zaten xora mesela na 12 rocî kulî canê ma anê îftare danê. Jû gucê xo têna şoro, têna dano. Jû gucê xo nêşoro, hîrê çar tenî benê jû, anê yemek kenê hazir, şar milet îftare xo weno. Yanî kîsê îta yemanî milet ra danê. Ya. Nika ti vake ke seva 12 îmamu her jû îmam ma roze. He, qesey kenîme. Qesey keme. Namê yîne vajîme. Namê 12 îmamu vajîme. Birinci Hezretî Elî yo. İkinci Hezretî Hesen o. Üçüncü Hezretî Hüseyin o. Dördüncü İmam Zeynel Abidin o. Beşinci Muhammed Bakır o. Poncinci. Şeşi Cafer Sadık o. Hawtine Mustafa Kazım o. Yedi Ali Rıza Nakî o. Heştine Muhammed Takî o. 10'u Ali Nakî o. 11 Hesen Ali Askerî o. 12'ne kî Mehîtî yo. Mehdî yo. He, Mehdî yo. Ya, nika Mehdî ser o to ra çi pers kerine? Vanê ke îşte rîyê de yanî nur o. Ya. Sima rê. Nika şimdi nîya qesey ken. Sima se eşyayî pê ya ki sima milet rê çi qesey kenê? Nî. Şimdi 12 îmamê, îmamê ewk, Mehdî, tabî ki di rivayet est. Rivayetê ci vano ke bîyo pîl zewecîyo, henî bîyo vîndî. Rivayetê ci ki vano ke 7 serre bîyo, Yezîdana remo koto mixara, mixara de bîyo vîndî. Ya. Ya, mixara de bîyo vîndî, tabî ki şî, nî şî mixara de nîdîyo. Badana mixara ra veng amo, mêrka ra vato ki şima mêrê, ez îta ra şima rê emr rusnen. Yanî şeşt û çand serrî tede henî mendo, çar bekçî tede emir derbaz kerdo, yanî uca görev kerdo. Ya. Ci rê veng amo, vato ki îşte anîya bikerê, anîya bikerê, anîya bikerê. Yanî, ê ra sonra 69 serra doğu veng birîyo. Veng birîyo, endî veng nîyamo. Yanî, nîya vanê. Ne kadar ego nêzan. Ya, vanê ke nolot şêro rê Yezîdî. Ha. Sinay rê hem vato, Yezîd ser o tenê qesey bike ma rê. Nika Yezîd zaten Kur'an'da da ki ayet esto. Vano, mevlî qewme nalet olsun. Yanî Yezîd nalet. Çünkü Yezîd Hazreti Peygamber incitmiş kerdo, Hazreti Hüseyin şehit kerdo. Ondan sonra efendime xo rê vacî zulüm kerdo, zaf hakaret do millet, zaf Ehl-i Beytî zaf hakaret kerdo. Onun için nalet heq kerdo, ci rê nalet vanê. Zaten ma de bir iki tebela tebera esta. Bu her Alevi gerek gina bikero. Yanî tebera Yezîd rê nalet bano, tebera ki hetê Alî dost bo. Hetê Alî bicêro. Ya. Anladın mı? Ya. Ya. Nika tenê kî Hazreti Alî ser o qesey bikerîme. Qesunê dey vajîme. Yeno ra to vîr to a se vato, îşte vato ke îşte destê xo pê bijê, mîyanê xo çip bijê, fekê xo pê bijê. Yanî nika Hazreti Ali ilmi babıdır. Ali'nin meti ne qelem nişkînî binivîsne, ne murekkep ci rê yazmış benê. Dinya vano, dinya kulî murekkep bar. Kağıdî qelem vanê wesfê Alî nêdîno. Wesfê Alî zaf o. Ya, vato ke cînû çênû wendene de. Kesinlikle. Ey ser o tenê qesey bike. Heya, Hazreti Alî vato ke o zaman tabî vato îlm ke Çin der o, domanê xo ber ber uca bide wendin. Çin de, yanî tabî hesab ke o zaman, o zaman. Yanî îlme çok şey, ewk do, önem do. Zaten ailede aslında bütün ewk xanime der o. Kültür, insan yetiştirme, doman yetiştirme kulî daye der o. Çünkü mêrik şodir şono xebetîno, xebetîno şan dêno. Ama bütün aile esas maye der o. Yanî terbiye, eğitim ancak aye ra cêno. Onun için ay okur yazarlığı bu, kültür, kültür aile bero. Cenet binê linganê maye der o. Ya, tabî. Ya, a qesa doğru, doğru. Ya. Hazreti zaten Kur'an'da da ki vano, eke jû raye mesela ti ma xo, pîyê xo ra vacî of, îşê to bitmiş beno. Heq. To ra kî razî bo. Xizir xizmeta sima qewul kero. Sağ ol. Sima, sima qebul kero. Rozê sima kî, yê ke canê ma ke rozê cênê. Tabii, tabii. Pêro yîne, olî dîwan de qewul vo, her vajîme. Tabii. Xêr bêro, xêr şêro. Xêr şêro, ya. Reyna zulmê henên ma kes mebeno, ya, kes mebeno. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Müsaade. Haq razı, Haq razı. Haq razı, kirajim. Çiğdem. Onca bername xelesîya, onca program qedîya, wext bî tamam, hînî yo. Ya, se bikerîme, xatirê xo biwajîme. Xatirê xo biwazîme. De haydi, kerem ke. Nêdoxê ma yê delal, ewro kî ma resayme peynîya bername xo, ewro rocê 12 Îmama de cemevî de bîme. Îta ra şima ê ke roceyê, rocê şima qebul bo, duayê şima, xizmetê şima Heq qebul kero ma vajîme. Bimanê weşîye de, xatir bi sima. Ya, nîyadoxê ma yê delalî, ewro kî destevera ma honde ame. Ewro roza de rinde vîye, roza de xeyrlî vîye hên vajîme. Rozê 12 Îmamû vî, ma ameyîme Alîbeyköy cemevî de bername xo viraste. Qedîye, xatirê xo yê ewren sima ra wazeme, some çewunê xo, onca yeme çewunê sima rê beme meyman. Hata o waxt sima bimanê weşîye de, ney kî nîya vajî, yê ke rozê 12 Îmamû gurete, cêne, olî dîwan de qewul bo. Se bikerîme, dua zî Îmam goşdarî. Dua zî Îmam. Goşdarî bikerîme nîya. Da. Gerçeği marifete. Bütün kainatı yaratan Allah. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Yaratılmış cümle sana çağırır. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Ne olur dertlilere tez eyle derman. Bilirim sultanım, sendedir ferman. 100.000 canım olsa yoluna kurban. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Hacetimi kabul eyle Yaradan. Kaldırın perdeyi, gitsin aradan. Himmetini esirgeme buradan. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Muhammed'in hakkı mirac ümmeti. Ali'nin yaptığı cümle hizmeti. Çektirme kullara fazla zahmeti. Allah Allah. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Fatıma-tu Zehra bağladı kara. Şah İmam Hasan'ın cigeri yara. Şah Hüseyin için düşmüş zara. Dertli kullarına derman isterim. Allah Allah. Ta ki na ki asker ona sığındım. Mehdi Resulî vahi bir imdad umdum. Adil